60% della populaziun rumentscha nun abita il territori tradiziunel. Ei atgnamein aunc fetg special ch'ins sto atgnamein discuorer enteifer la Svizra dad ina diaspora romontscha, enteifer il cantun dad ina diaspora romontscha. Noi sco minorità linguistica non podain ans prestar da renunziar a quel potenzial. Romanisch es üna bella lingua. Statisticamaing es que cler cha la diaspora vegn adüna pü granda. Tochen ussa es atgnamein schabegiau pauc ni nuot, perquei che nus vein buca giu la legitimaziun, nus vein buca survegniu finanzas dalla Confederaziun per crear enzatgei ordvart il cantun Grischun. L'ais ün pa la dumonda da la cumpetenza. La pü granda difficulted per promover il rumantsch illa diaspora es cha que nu do ghettos. Duas terzs dels Rumantschs e dellas Rumantschas vivan dadour il territori tradiziunal rumantsch. Dapü co la metà, que nu possa bod na crajer. 33% in lös tudais-chs infra il chantun Grischun ed il rest sparpaglià in tuot la Svizra. Ed alla tschercha da quel rest lessa ir. Dels vegls, della giuventüna e dels pü pitschens Rumantschs jo la Bassa. Co es lur minchadi e che nischas daja per lur lingua? Mia prüma staziun es Bar il chantun Zug. Quia prouva l'ultim coro rumantsch dadour il Grischun, il Chor Rumantsch Zug. Buona saira, Sir Robert. E Robert Hitz es il commember il pü fidel. El chanta prüm bass daspö 48 ons. Si'infanzia a Brail es statta tras e tras rumantscha, ma leusi nu deva avuonda lavur per ün magister giuven. Tu era qua ün stuvair ir. Der stuvair ir, Tuot sia vita da creschü al passantà giò la Bassa. Ja, die Giussund, die il Kanton Zug, weil che uossa mia famiglia, mia uffizi, mias occupaziuns, vain id insegna schon in crescher. Io sun einamaing in der Zug. Quai aber eu in miez Grischun, sco so definir. El vessa pudü render ün coro eir tudais-ch, perche sto quai esser ün coro rumantsch? Eben, per per la colligiaziun cul rumantsch, interesse il rumantsch, adina staus cheu, er tschontschel buca bia, ne? Che emoziuns svaglia eira quai da chantar quistas chanzuns rumantschas? Quei dat in tec sentiment da esser a casa. Lu eis adina in tec pigliau senn cun quei, ne? Il chor viril da Turitg ei ius en, il chor viril da Berna ei ius en, il chor Lucerna, no? Singuls cantadurs ein ussa cheu tier nus, contan ussa cheu. Lassen wir grad los, stehen wir auf, tun wir einsingen. Che ironia. Cha quists homens chantan amo insembel es be pussibel perquai cha tuot tschels coros rumantschs dadour il Grischun s'han scholts dürant ils ultims ons. Alles ausschütteln. Nus essan romontschs, nus cantain romontsch. Perche auters chors ei pli che detg avunda. No? Tun wir da abklopfen mit der Fingerbeere. Singuls fan viadis da duas uras be per pudair chantar lur chanzuns. Per mai èsi fitg important che poss discuorrer rumantsch, aber quella pussaivladad è pintga. Perché eu ho ina famiglia e quels discuorran tuots tudestg. Lippa. Una molghena. Sch'ins ha schon pudiu ton la pusseivladad da tschintschar romontsch cun ir studegiar bein, sche silmeins cultivar il romontsch el cant. I'm commouva dad udir quia üna generaziun dad homens chi sainta fich rumantscha, ma chi nun ha dat inavant la lingua. Cun lur uffant ed abiadis discuorran bod tuots tudais-ch. Tiara biala de drei und. Jetzt! Jawohl! Jawohl! Quai patria. Viva nossa biarba, schi. Ils giuvens mancan. La tradiziun da gnir insembel per chantar svanischa giò la Bassa. Perquai chantan uossa eir ün pêr chantadurs da lingua tudais-cha i'l Chor Rumantsch Zug. Schön. Das macht Freude. Sie reden ja auch Deutsch, wenn man untereinander ist, oder? Und, ja, ja. So sind sie, aber sie tun sich auch anpassen. Hai, quist dun da s'adattar dals Rumantschs, quel es tant forza co forsa eir üna da las pü grondas deblezzas. 100.000 persunas inclean rumantsch, ma be la metà douvra rumantsch eir il minchadi. E be per 36.000 persunas es rumantsch la lingua principala. Ill'età da 15 fin 24 ons indicheschan be pü 4.000 persunas rumantsch sco lur prüma lingua. 4.000, quai sun pacs, fich pacs. Eu sun in viadi a Berna per inscuntrar precis a quella generaziun, als giuvens, las studentas. Il Institut da germanistica lavura Andrin Büchler. El vive daspö ses ons a Berna. Jeu che sun bun tip dalla natira, gaudel fetg fetg cheu al marcau. Sche mon a casa, lu pried la famiglia, ina vart, sin l'autra vart per il lungatg, buc per dalla natira. Entuorn il tudestg, lu vein cheu Andrin Büchler doctorescha davart la dumonda co ch'els Rumantschs discuorran tudais-ch svizzer. Ma el es savair co ch'el douvra il rumantsch in seis minchadi tudais-ch. Jau vai il cletg che sai atgnamein mintga di tschintschar romontsch. E sch'jeu sun alla bassa. Il motiv ei che stun ensemen cun in che tschontscha romontsch e perquei sai che mintga sera puspei tschintschar romontsch. Perche es insomma important per tai da pudair discuorrer rumantsch il mincha di? Jeu crei che quei ei una domanda dil cor. Also ei dat differentas studias, ina studia hai jeu fatg tier quei ch'il romontsch vegn conceptualisaus sco in lungatg romantic. In lungatg che ha da far cul cor, biars gin quei ei miu lungatg da cor, quei ei miu lungatg mumma. E perquei dat tuttina aunc quella ferma associaziun culla identitad romontscha. Buc exnum in'identitad romontscha sco pievel digl entir Grischun, mobein plitost in'identitad locala ch'ins ha. E nua duess jai uossa ad ün inscunter per Rumantschs a Berna. Quella caussa speciala tier in lungatg minoritar sco il romontsch che sch'ins entaupa enzanua ad ins tschontscha romontsch, lu quella colligiaziun atgnamein gest cheu. Sco ch'ins entscheiva a tschintschar romontsch es in'autra atmosfera denter quellas duas persunas. Lu ei ah, ti es in da nus. L'idea es simpla, gnir insembel e discuorrer rumantsch. Organisats suna cun üna gruppa da WhatsApp, ingün'uniun, ingün manifest, ün inscunter liber a tuots. Andrin va per la prüma jada ad üna tala scuntrada. Tge spettas? D'emprender da conoscer empau nova glieud che enconuschel aunc buca Berna. Pia spero che seigi buc mo sursilvans che els enconuschan pli u meins. Lorena Vera, no? Fai bien, figenza. Hallo, hallo. Andrin, fa plascher. Blers nu sun gnüts insembel quista saira, tschinch persunas differentismas. Uschea guarda our üna gruppa scha'l rumantsch es forsa l'unic punct cumünaivel. E per mai nun es uschè cler che bsögn cha quai es da gnir insembel be perquai chi's discuorra rumantsch. En quei revolt ston se buca declarar, scho che mintga scuntrata ch'ins ha all'universitad, la nova glieud ch'ins emprenda conoscer, ston emprema ga declarar ch'ins ei romontsch e tge che quei munta. Ja, forse es schon in niev moviment, in ja, nova energia, aschia che forse in tec ina midada da generaziun, se sai bu. Ed Andrin, cuntaint? Nova glieud en mintga cass, sez avevan priu d'enconuscher, deplorablamein mo sursilvans. Jeu sperel che nus seigien quei puspei ina gada che forsa lu vegn in tec daplirs, lu vegn quei ch'ei ina buna caussa. Il movimaint es amo pitschen, ma forsa crescha alch our da tals inscunters informals. Il di davo suna a Turitg, illa chapitala rumantscha dadour il chantun Grischun. E mia dumonda es, co dar inavant il rumantsch jo la Bassa? Quia daja daspö quatter ons üna canorta rumantscha, actualmaing l'unica jo la Bassa. Ün'iniziativa privata da genituors ingaschats. Gian Andri Caviezel es ün d'els e noi han una culaziun pro sia famiglia. E chi'ls vez fingià? Oh. Das ist schwierig. Ja. Id es bodezzas, tuots sun amo mez indurmanzats. Das sind drei Könige. Das ist der Samichlaus. Nein, das ist nicht der Samichlaus. So, also tschernü. Genau. Jetzt, welches möchtest du? Und Leila. Raina, ce ne piglias ti? Quist qua. Quist qua. Tata. Also mai es important chi han la melodia dal rumantsch aint l'uraglia, cusì discuorran oter rumantsch sco eu nu seja. Füss flot schi fessen. Also nu haina amo, eu n'ha amo üna chance. Raina nu discuorra amo, uossa discurrina bler rumantsch culla Raina e alura guardaina sco chi van avant. Che hast du? Quella, Maja, schau mal. Der Marlin. Hast du das gewählt? Nein. Nein! Königin! Dann musst du eine Krone aufsetzen. Hey, du bist der König! Per mumaint es schon schön chi discuorran piuttost. Also la risposta vegn sün tudais-ch amo. Ma i vegn eir adüna da dumandar dals pitschens, ja, co quei nom in rumantsch. Wie heisst das auf Romanisch? Wir gehen sogar mit dieser Krone gehen wir nachher in die Canorta. Ist gut. Poss lura dir a Dennis e a Benjamin che ti es il rai dad oz. Per mai es quai üna roba da cor, il rumantsch, e da dar inavant quista lingua uschè cha eu pigl quist sforz per dar quista chance als uffants dad imprender la lingua e vezair chi vegn vivü la lingua. La canorta la pü vicina füss be ün pêr meters sper chasa, ma per ir alla canorta rumantscha dovra l'auto e finanzas intactas. Il chantun Grischun nu po e il chantun Turitg nu sto sustegner la canorta. Ingün nun es respunsabel pels Rumantschs jo la Bassa. Hallo? Bumana der? Tschüss. Tschüss, bel di. Be set uffants van quia in canorta. El futur es quel lura incert? Ma pel mumaint na. Also io n'era amo ün uffant. La Raina quella vegn eir ant la canorta, sche tuot va bain. E nus lain eir ingrondir la spüerta sün dapüs dis, uschè chi'd es pü simpel per ils genituors da manar ils uffants eir dapüs dis aint in üna canorta rumantscha e be aint in üna canorta e na chi ston tscherchar duos, schi drouvan dapüs dis. Steffi ha gern, Anna Luisa es qua, Manuela è qua. Nus stein nus tuts ensemen, dai co quei ei bi. Will ich alle haben. Da fas perfin il tschea. Das wär's der wohl, warda. Fuss anc pli simpel. Da kommt sie. Es quai fa ün frust schi's chi fa üna resposta per tudais-ch. Na, el crei che nus stu spettar. El chat bel sche els inclegian. Ed ils pitschens quels han bgers pleds rumantschs. Aber sch'in quel è tet müda che halt schon ed els bgers discuorran tudais-ch, ma els inclegian me. Eu quella? Sas quella per rumantsch? Tar Tartaruga. Tartaruga. Quai anc tschouras. Ti fas quello bain tut sulet e senza agid. Il Marlin gida buc pli. Marlin nu giüdas plü? Der kann sogar fliegen. El chatta ils idioms üna granda sfida, perche cha sche els sun adüsos be cun ün idiom a chesa es que propi difficil da gnir aint a co e dudir ün oter idiom. E co badi eir darcho che differents pleds cha que dà. Ils idioms chi nu's sumaglian simplamaing na. E quest es difficil pels iffaints. E nöglia be ils uffants discuorran impustüt tudais-ch, mabain eir üna chüradra. Problem es cha nus nu chattains üna terza persuna chi discuorra rumantsch. Tscherchans già sur ün an e nu chattains. Chi es l'auto da pulizia? Quia am dumonda, chi sa quants d'els chi discurriran propcha rumantsch in avegnir? Noi han inavant a Cham noss'ultima visita in tschercha d'üna terza generaziun da Rumantschs jo la Bassa. Quando nun es simpel da chattar, statisticamaing esa cler, al pü tard la seguonda generaziun nu dà normalmaing pü inavant la lingua minoritara. Quia, eh? Ma i dà excepziuns. Seraina Sidler-Tall es nada e creschüda sü a Zug. A chasa gniva discurrü be rumantsch. Puchana ha dit a meis bap plü tard nuota, perche nun hast muossà da scriver rumantsch, ma tü nu levas. E lura n'ha dit, ma perche nun hast sforzà? E lura voul dir per mai anche sco per dir, a tai sforzar a far alch. E quest puchà cha nun ha imprais a scriver. Va scriver listess, e fetsch meis sbagls. E sche scriv ad ünchün chi discuorra rumantsch, sun sgüra chi han adüna alch da rir. Schi lean. La lingua romantscha es üna part da mai. Es eir ün toc da meis genituors aint in mai. Il rumantsch per mai ha schon üna fich bella energia chi less avair aint in mia vita. Cun meis uffants discuorr rumantsch. E discuorrer cun meis chan rumantsch. Prouv da discuorrer plü bler pussibel, che nu perd. Ed es adüna adüna ün pa da vera pro, cha nun cha nu scappa our dal our da mincha di. Schi staju quia. Ciao. Cosa hai già? Na, eigentlich pronto a mangiar. E fai io con Ma tü dast Nina. Ma scriva schon mal in WhatsApp, che che tü fas. Ma net la clav. Na, già non la clav. Fas schon lavar las mans qui, eh? Fai. Ai. Hm? Devo a scuola. Mi ha fame. Ai, no mangiai non l'ora giusta? Grazie. Al lavoro. Marla e Gian Andri han 11 e 14 ons e sun quasi terzos Rumantschs in la diaspora. E damai pir da buonder che relaziun ch'els han amo cul rumantsch. E nus sa totas pleds e quais bein anstrengend. Dai, sto stübgiar dapü. E quando fas uschè? Was heißt, es ist cool? Id es cool. Id es cool, wenn er sco che è poss dir cun Gian Andri sü rumantsch, lura possa dir varà üna vouta qua. Far uss ün exaimpel. Ja. Ma tu hast sco üna Keimsprache, ne? Hi. Was ist eine Keimsprache in Romansch? Was ist eine Sprache? Ling Lingua. Lingua. E, e Geheimnis? Di nuot in, in inglais? Geheimnis? Secret. Mhm. E in romansch? Um, Eh, non sa, secret. Secret. Tu ne pas scot Ma secret. Aint il rumantsch es eir grev la minchatant la Aussprache. Ma quai fa già ti bainisch. Dad adüna schi per mai eir mumaints da motivaziun ingio ch'ün di: «Ah, nu stain discuorrer rumantsch, discurrir rumantsch, ve, fat, gnit.» Hai. Hai. E ella per exaimpel lönch nu leva discuorrer rumantsch, io alla darcheu vöglia, alura esa pü simpel, sche la la vöglia vegn dad ella, sche na da sforzar esa halt fich sun fich resistents. Dess eir per mai già üna ün po lavur. E quist. Questo è le Di? Lessar. Leer. Leer. Lura sto sco che es üna richtig, lura sto eu far qua üna ina. Metter il numer. Sche dir foss gnü. Lura dai quella soluziun. E hast fingià let quist qui? Na. El è quist dislich e lura fa fa cun tai quist. E quist poss far eir tuot suletta, sche tu voust. Ah. Id es lavur da dar inavant üna lingua. Quista frasa am resta. Per cha'l rumantsch vegna do inavant eir int la diaspora stem al prüm gnir activs genituors. Quel es per me cler. Il sen cha els discuorran simplamaing rumantsch cun lur iffaints. Toc il davos depende atgnamein da mintga singul romontsch che viva la diaspora, sch'el ei interessaus el lungatg, sch'el sche vul far zatgei per quei. Dasper il principi territorial chi dess eir la basa per la ledscha da linguas chantunala, daja eir il principi personal, ingio cha mincha persuna ha il dret da far adöver da sia lingua eir dadora il territori tradiziunal e quai es ün principi chi tschüffarà sgüra amo bler dapü importanza in avegnir. Uonn ei l'emprem onn che nus vein survegniu ina contribuziun finanziala dalla Confederaziun per quei intent. Concret? 100 francs. Cun quai non si può far bler. Cun quai sainz entscheiver. La diaspora es importanta, ma a nu suos-cha schmancher il territori rumantsch. Il pü important per mantegner il, la substanza rumentscha es üna promoziun e üna protecziun dal rumantsch il territori rumantsch, per exaimpel cun bunas scolas rumentschas, cun üna societed chi porta quella lingua e na be singuls. Davo quatter staziuns pro tals singuls rumantschs sülla Bassa esa temp per mai d'ir a chasa, a Berna. 60% dels Rumantschs e dellas Rumantschas vivan sparpagliats, Svizzers i'l exil linguistic in Svizra e listess da chasa. Suna be dispers o eir pers? Per mai esa cler üna jada dapü i güda be discuorrer, ruschanar, tschontschar, taveller, resdar, baterlar, tschintschar, plidar, faveller.